Di sebuah hutan lebat, seekor harimau yang gagah sedang berjalan menyusuri tepi sungai. Tiba-tiba, terdengar suara kecil meminta tolong. Harimau itu menoleh dan melihat seekor anak kucing kecil terjebak di air, hampir tenggelam. Tanpa ragu, sang harimau melompat ke sungai, mencengkram anak kucing dengan giginya yang lembut, lalu membawanya ke daratan. Anak kucing itu gemetar dan menangis, tapi harimau menepuknya dengan lembut. "Tenanglah, kamu aman sekarang," kata harimau dengan suara lembut. Anak kucing itu berterima kasih dengan mata berbinar. Sejak saat itu, harimau dan anak kucing menjadi sahabat baik. Mereka sering bermain bersama di tepi sungai, dan harimau selalu melindungi anak kucing dari bahaya. Jangan lupa untuk like dan subscribe agar tidak ketinggalan cerita seru lainnya.